Kemaksiatan nang aku gawi, seandainya inya ni tahu kekurangan, kejahatan, kejelekan yang ada dalam diriku, maka kawan tadi kada harapan senyum lawan aku, bisa meludahi bisa lawan aku, bisa maninjak lawan aku ni, tapi kada. Inya senyum lawan aku, masyukurnya aku. Nah, ketika mendapatkan sesuatu daripada agama, walaupun pinanya itu enteng aja, maka inya menganggap ini adalah keuntungan yang sangat besar. Mudahan kawa kita lah cara berpikirnya seperti itu tuh nah. Kawa duduk di majlis, di masjid seperti ini, jangan dianggap remeh temeh, tapi anggap ini adalah keuntungan yang sangat besar. Kita merasa kasihan lawan kawan-kawan kita nang di luar sana, nang kada mendapatkan keuntungan yang ganal seperti kita. Itu bukan kita sombong, tapi kita menganggap ini nah anugerah Allah yang sangat besar lawan kita. Malam ini bangun subuh, lalu kita berwudu, kawa kita ke masjid lalu sembahyang sunat subuh. Dalam hati kita jangan sampai menganggap ini remeh temeh. Buktinya apa? Buktinya masih marangut. Apalagi sakit gigi makin ai. Jangan sampai. Tapi ketika kita kawa sembahyang sunat subuh, ganal banar pahalanya ini. Hah? Dunia seisinya kada kawa mengalahakan. Mun kita pikirannya adalah pikiran akhirat. Nah, ini adalah ciri orang bertakwa. Kita kias ai lagi nang lain. Baisi bini mau sumbahyang. Wah, ini anggap adalah keuntungan yang ganal. Jadi jangan lagi mencari nang lain. Nya mun mencari nang lain tuh karena menganggap bini nang ada nih biasa-biasa aja, lalu mau mencari nang lain. Pak dapatnya pelakor, beh. Dapatnya kenapa? Karena menganggap bini biasa-biasa aja. Rubah cara berpikirnya. Bini mau sembahyang lima waktu, jar kita, ya Allah, untung aku baisi bini nang mau sembahyang lima waktu, walaupun muhanya kada rata. Tapi kita menganggap bini tadi adalah luar biasa. Ightanama bidzalika, merasa untung. Nah, jadi merasa untung tadi walaupun daripada sedikit daripada agama, pinanya remeh temeh aja, pinanya kawa makan pakai tangan kanan, dalam hati kaingatan Rasulullah. Minum tangan kanan, masuk masjid batis kiri, keluar kena masjid batis, masuk batis apa? Batis kanan lah han, mengantuk nih tandanya nih, lapar bisa jua. Masuk batis kanan, keluar kena batis kiri. Pinanya remeh temeh mun kada menganggap besar. Tapi kalau kita orang nang mau jadi orang nang baisi ciri orang nang bertakwa, ketika kita masuk masjid batis kanan, kaina keluar batis kiri, dalam hati, ya Allah, senang. Kalau kawa tuh menangis kita, rawan dalam hati nah, apa, ya Allah, untungnya aku sampai meneteskan air mata. Suah lah pian kaitu? Suah aja. Harusnya tajejak pa aku picik. Suah lah kaitulah, tangah malam kah, pian malihat bini pian, pian malihat anak pian. Untung aku baisi anak, mau inya sekolah TK Al-Quran, mau inya sekolah tahfiz Al-Quran, mau inya memondok. Dalam hati pian merasa untung tuh lah. Itulah ciri orang nang bertakwa. Mun dikias nih kada habis-habisnya ai. Ya kias ai saurang. Apa-apa nang daripada agama jangan dianggap remeh temeh. Habisakan nih lah. Mbah tu pulang di antara pulang ciri orang nang bertakwa adalah wala yamla'u batnahu minal halali khaufan min an yukhalitahu haram. Inya kada mau banyak memasukakan makanan ke dalam parutnya walaupun itu halal. Kenapa? Takutan kalau tang pina bacampur lawan nang haram. Nah, ini ciri orang nang bertakwa. Kita andak di dalam diri kita. Mudahan kawa lah. Amin ya rabbal alamin. Dan terakhir, wa yaran nasa kullahum qad najau wa yara nafsahu qad halakat. Ciri orang nang bertakwa di antaranya pulang, ini terakhir insyaallah nah. Ini paham ja ulun batis pian nanu kasamutan, paham ja ulun. Inggih. Terakhir, inya melihat orang lain semuanya tanpa terkecuali. Lah, ini rame nih nang, wah, seikung ini keturunan ini, wah, aduh, kada usah gin. Hah? Ini nah ciri orang bertakwa. Wa yaran nasa qad najau. Wa yaran nasa kullahum qad najau. Inya melihat orang lain selamat berataan. Wa yara nafsahu qad halakat, dan inya melihat dirinya celaka, kada selamat. Ini adalah cara inya berpikir. Kenapa? Supaya mehantak dirinya dan supaya menganggap orang lain adalah hebat daripada dirinya. Bukan artinya inya gawian kada baik, bukan, malah baik pada orang lain, malah rajin ibadahnya, malah rajin wiridnya. Tetapi inilah ciri orang nang bertakwa. Andak di wadah diri kita, melihat orang lain sabarataan selamat. Bahkan nang menggawi maksiat, inya anggap orang itu selamat. Kenapa? Karena inya berbaik sangka bahwa orang tersebut bujur maksiat, tapi kaina inya bataubat. Melihat orang nang, maaf, misalnya nang non muslim atau kafir, inya menganggap jarinya, inya belum tentu masuk neraka. Siapa tahu kaina di akhir hayatnya atau di kemudian hari inya mendapatkan hidayah dari Allah, lalu inya mendapatkan syahadat dengan gamblang muntungnya, mulutnya, lisannya mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Orang nang non muslim ketika inya bersyahadat, ketika inya bersyahadat dengan lisannya,